Maayong gabi Banwa Syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Mayong gabi Pilipinas. Mayong gabi sa atong makalagad kag ka-best friend nga nagatutok na diri sa aton nga palatuntunan. Subong nga gabi sang Lunes. And thank God it's Monday again. Thanks God, it's 15. Ay, 15. It's Sweldo Day. Sweldo Day. Sana sa mga sa nagatinguha, nagabak. Yes. Sa antawag sa may terms sa Tagalog eh. Basta sakripisyo. Labi na sa aton nga mga kauturan no nga mga Iloy na sang puluyan, kon amay sang puluyan. Congratulations. Diba? At least subong may may dala ka pa pauli. May sweldo. Ay, wow. Makasamit sa nga tawag sila, maayo-ayo nga pagkaon. Oo, lechon manok. Masami nga bakal sa ito makalagad ang lechon manok. Kanami lang nabala sa feeling, diba? At least kahit pa paano, no? Magandang rason nga nagapangabudlay kita, no? Para may may mahatag para sa atong pamilya. As in. And then when it's sweldo day, pagkabukas, wala na. Wala. Ang iba dyan, wala pa sweldo pero may listahan. Listahan na sa bills pa lang, no? Sa mga balayran nato. Importante nakaiban-iban, no? Sa mga palaligban na balayran, no? Hindi na magpanuktok direkta sa inyo dara ang mga panimala. Mamang ko sa kabataan ni si mama mo. Kala niya sing mata mo. Wala siya di kuno. Naglakat sa kuno, ang bal ni mama. Amo ginaguraton kabuhi diri sa kalibutan mga kalagad. Oo, manang rason ko nga may nagabaka siguro kita. Ato mga bills, ato mga balaydan aton pamilya. Gusto na to natagan sang maayo nga man nga boss damlag. Kuno kita. Ako to kahit tungod hindi ta bata sang kontraktor. Yes. O kon sang congressman. Sang kongresista. Sang senador, o kon sang opisyal sa gobyerno. Bakas-bakas lang kita yan. Importante mga kalagad, wala ito dami natago. No? Hindi kita malakip sa listahan. Ay, nako. Maraming gabi sa inyo tanan-tanan. Sa ako tumanabutan sa aton nga pagwaragwag subong gabi isang Lunes at sa 15 sa bulan sang Setyembre tuig 2025. Sa pangalan sa aton station broadcast team, ginapangunahan sa aton halangdon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor Bendico Didi. Sa aton station manager, Reverend Father Mark Ranflor. Technical Director, Alagad Mingming Hueco. Sa aton nga technical staff, Alagad Ana Marie Ledes. Manginkaw po nyo sa pag-alagad sa Ginoo, pinagi sa pagserbisyo sa tao ni Salagad Real. Kagalagad may. Para sa programa Gindihon para sa tanan. Bata ka man o konti gula. Sa sining, hindi ako kabalo ko anong dapat natin mabatsagan sa mga gabi? Gadalugdog na kagapangilat. Madulom na katama ang kalangitan. So, malamang sa malamang. Maulan. Bago kita di matapos, magabunok ang mabasko nga ulan. Ulanon nga kagabihanon. Updanta ka. May problema ka. Istoryan Dali na! Sigurado gisini karon na again, maulat-hulat ka gamay. Pero ayaw man tani, no? Subong ulan ka na. Kaya nagligad, no? Basa-basa kita. Sakto gid pagkatapos ang program, nagbugag. Nalipatan ka pa bang raincoat. Wow! Ang raincoat. Tapos ang helmet man sa nagligad nga Sabado, nung ibayan sa Gwa sang Purisima. Nan. Congratulations, no? Kadto ang flood control. Nalampot to ang baha sa helmet, no? Sa subong basa gyapon. Ay nako. Mula gani subong nga mga panahon no mabudlay pag nagalakat ka. Kay masami nagaulan. Hindi mo balaan, hindi mo mapaktan, no? Dito ko sa may Tisa gani naging Tisa Inland Resort. As in, lagi ko nagtuban ka taas gid sang nagligad. Yes, diba? O sa Sabado to mo. Sabado or kahapon. Sabado. Kami grabe ang ulan sang Sabado. May mga may nagdungka na ito nga barko. Kay nagitaas ang tubig. Barko ni Magellan. Nagdungka to kayo may mga rekado.
Grabe. Pero amo naman delikado dira, no? Oo. Aside sa amo na masamad imo mga pagkabutang, Yes. propiedad, no? Oo. Ang imo naman nga kabalak-an makalagad ang leptospirosis. Yes, oo. Na, ang balatian nga leptospirosis kay amo na wata kabalo kasi kadamo sang mga ilaga sa dalo. Oo. Syempre kay may mga Ihihin, 'di ba, kanan. May mga Na- tawag sa ni kung Oo. lakot-lakot mga basura. That is why nga kinahanglan gid no ipanawagan sa aton nga lokal nga gobyerno. Ang Oo. dugay na gid nga problema ti man hasta subong. Oo, no. Oo. Nakalit Kadala pa- isang flood control hindi. Hindi sakop sa flood control. hindi project. siya. Ang nakita ko Ah. gina sa 1.1 billion nga flood control Oo. sa Capiz. Capiz. Though lang ang Rojas City, gamay small projects like sa barangay lang. Tingalaman Sa Rojas City daw wala pa dito may nakabutang. Oo. Pero wala ta kabalo, malay naton. Oh, pero muna no, ang panawagan sa mga opisyales sang gobyerno, no, hindi lang sa barangay kundi sa syudad man mismo kag sa Oo. gobyerno probinsyal. Ari na lang tawabala ang ang baha. Hindi sing basta-basta nang liligad hasta lang sa buko-buko. No. Subong niya tuhod na basta nga labot na di sa aton nga abaga no. So, di na Kaluoy tayo man ang maglabot mga na ara gano'n. dira, no? Kabisan diri sa aton sa dalo. Oo, no? gawa man. Oo. Ano ni? kami na lang di bala magano, mapala-pala. It's either problema daw Wala sa hulag how. Oo, no. Pero dugay na man din nga mga Nga mga problema. problema na experience na naton dugay-dugay na. Oo. Kabudlay man ni para sa aton nga mauturan. Kag sa mga naman pumuluyo no. Panuktok. Pag panuktok ka sa insakto no. Kung pwede masulong to sa no, sa City Hall, sa Barangay Hall naton, sa Kapitolyo Provincial, why not? No? Kay kita gyapon ang nagaantos sanay kita no, sanayon naton sila nga wala man taga-reklamo mo. Gani. Di ba? Malay naton may nagreklamo na. Pero wala man napamatian. Oo, or wala na Muna aksyonan, lang, diba? wala na aksyonan. Or basta ginahulat-hulat lang, no? Kay masako-sako pa sa baba. Pero tuod Ay. man gid na mga kaalaga, mga ka-best friend. Kung may ang budlay dabi kapag may nga na-experience kita nga problema, no? Na kita nadlok kita mag-report. Amo na gani ang panawagan ni ni presidente, di ba? Nagimo gid sa sang website. Isumbong sa Pangulo. Sumbong sa Pangulo website. Pero at least, 'di ba? At least now, no? At mambal ko, no? At least, 'di ba, kay President Marcos, kahit pa paano naman, may mga initiative man siya. Kaya you see ang composition sa iyang independent commission para sa infrastructure. Kita mo man credible. Oo, ang kredibilidad kag may integridad ng mga opisyales. So we hope nga mas mangin maayo ini nga nga umpisa. Amo pa lang nga umpisa. Na supposed to be, no? Dapat Dugay sang na, dugay pa. Dugay na. Pero we wish for the better Philippines. Kaga, sa kalama sa itong problema, subong ng mga panahon, mga kalagad. Ari kami diri para nga magpasadya sa inyo. Oo, at least baka kita makalagad. Tama na nga nga mga negativities. Yes. Ang ganang kanta. Ano? Negativity surround. I know someday. One day. 1 day. 2 Paano? days. 3 days. Okay, sige. Sige. Bala sa inyo gab imakalagad. Tugutin nyo kami nga makapahalipay Sa inyo. sa mga sa inyo. Opisal sa mga paghangkat, sa mga pagtilaw. Nga ito na sugatatag sa kaadlaw. Ini nga segment na maghahatag sang gamay man nga inspirasyon kag leksyon sa aton importante nga topiko subong gabi. Gani, so kalagak bas for naton standby ka mo kag pwede na gid ka mo ka comment. Pwede ka makasabat sa aton istorya pamangkot of the night nga. Kung may chance ka kuno mga kaalagad kag best friend nga baylohon o liwaton ang istorya sang imo nga kabuhi. Ano ang luyag mo nga bag-ohon kag ngaman. Kamay chance ka lang ha. Wala naman Yun ngamal nga. Kaming magabago sa imo kabuhi. Kung may istorya lang sa kabuhi mo halin sang gamay ka, no?
bisan hasta subong gamay kay gyapon. Ano ang luyag mo nga bag-uhon mga kalagad, no? Nga eksperyensya or hitabo or ano man, pwede man sa batasan ninyo, palimuot, sa mga naagyan ninyo sa kabuhi, yung mga kalagad. Tanan ina, pwede ninyo ma-comment, no? Sa comment section sa Facebook Live. Ilakip inyo lucky number. Pili na kamo from numbers 1 to 50. And then, pwede man kamo ka-text or katawag sa aton nga hotline number. Sa 0907-621-6650. Pwede na kamo kasabat mga kalagad para at least damo kamo nga maka-join sa aton nga pahampang sa kahanginan kag makaangkon sang chance nga magdaog sa surprising prizes. Shout out na sa mga best friend naton nga upod na diri sa atong palatuntunan. Kay Sir Rodney Dordaces Torres, good evening ma'am and sir. Shout out sa PDRRMO kag sa Capiz Emergency Response Team kag sa tanan nga MDRRMO. Thank you so much Sir Rodney. Shout out sa aton mga kaalagad na mahugod, mapino, nga mga maalwan, kag bakas-bakas gid nga mga katapo sang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office kag sa man sa Capiz Emergency Response Team nga sa CERTDA. Shout out sa inyo tanan-tanan. Naghalong gid always, especially sa mga likoton naton. Alagad Stefano daw sa bata da. Hambal ni Alagad Stefano Babela Alcone samya, if I have a chance lang po na ulitin yung time machine teleport, sana ginlikawan ko crush ko, yung the one that got away. Sana nagtry ako magligaw sa iya nung 4th year college kami. I hope to express my love for her. Kilala mo na kung sino ikaw. I wish you a better life. Crush ko nga mechanical engineering girl. Oy, napilala niya. Ay, oo. Doon nagkuhan siya sa aircon naton, di nagliga, no? Okay. So, Alagad Stefano, beko may isog ka. Nag-mention pa na nagliga, di kag. Salamat, Gin. Ay, so mo na isa sa mga gusto na itong liwaton, di ba? No. Tani, nag-express kita, nag-try kita. Kay malay mo kung gin-try, maging pursue, agin-try mo kaging pursue, basi ka mo. Kay we never know unless we try. Tapos we regret kung wala nato na himo, di ba? Amo na ang masakit-sakit na makalaga, ulihin ang tanan. It's better to try kuno than to regret. Nga man sa gitagaan ka tanin sang chance, no? Nga porsigihon. Testingan nimo, wala mo ginimo at karon. At nahulog na sa iba. No? Pero I believe also. Ikaw nahulog lang sa kanal. Oo. Pero I believe nga kaisa nasa timing man, diba? Pwede. Everything happens for a reason. Kaysa, diba, gusto natin tutani. Kaso may mga bagay nga nagpugong or naging hindrance. Ang balsang mal nga Diyos, hindi ito para sa imo. Yes. So, wag ka na dyan. Ari imo, yaw. Ari siyaw. Abi paghulat ka lang dyan, diba? Either way na mayroon para sa imo. Pero at least, diba? Pero try ka. Balik na naman sa try ka. At least, diba, na-realize na to, no? Matag mo na sa itong isang lesson nga, tuod, kung nag-try kita tanay, wala kita nag-regret. Pero balik na naman. Wala natin, diba? Wala makatuad. Walang puno sa istorya. Bali. Ano gidya? Ano ko na? Hindi ko pero ibalapat. Stefano, everything was in the past or in the past already. Okay na. We move on. Kag mali mo, diba? Move on. Kasi may iba pa nga mechanical engineering girl ang para sa imo. Kasi nga mekaniko mismo. Ano? Kasi ara lang din sa mga talyer-talyer sa gilid. Di ba lang? Ay, may makayo sa inyo ng aircon. Tapos amo na to siya gali. Di ba lang? Ulat lang, no? Ay, maabot kinaalagad, Stefano. Sinapari din. Amali Sir Jomar Jovena. Good evening, Kaalagad Real. Nga gwapo ka. Kaalagad May. Nga super beautiful. Thank you so much. Shout out lang kay Kaalagad Ana Marie, Kaalagad Richard, Kersey, Marcel, nga super beautiful. Kaalagad Liza, Langga Mantet, Langga Melody, nga super beautiful and cute. Langga Nene Ronaldine, nga super beautiful and cute. Always be safe and God bless. We love you, Spirit FM. Diba? Bongga. Thank you, Sir Jomar. Grabe na ganyan, may super beautiful na, may cute pa. Yes, no? diba? Kompletos Ricardos.
Pa-request ang song Ikaw Pala by Chris Lawrence para kay Langga Melody kag Langga ni Ronaldine. Thank you so much kalagad Drin, kalagad Mai. Nga mawala niya sang song para kay Langga Mante. Move on na. Ano ginihimo niyo duwa lagad Ronaldine kay lagad Melody? Bali Ma'am Shi Aguilar Tio, good evening kaalagad gwapo Rilan, kaalagad gwapa Mai. And of course sa tanan nga mga nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas kag sa 88.1 Spirit FM Rojas Live. God bless all. God bless you all siguro. Thank you so much, Ma'am Shi. Sa family Aguilar kag Tio dira nga nagapamati. Salamat gid sa inyo tanan-tanan. Avid listener gid ni, avid viewer. Salamat sa inyo mga kalagad kag best friend. Kay Sir Franz Joseph Espinal, good evening po, watching from Park Apartment po. Salamat. Hi. Sa apartment si Sir Franz. Thank Salamat you so much. Uy! May bisita kita. Ada nag-comment. Si Alagad Saira. Vamos sa din siya. Sa din siya. Bombo, Saira Joy Aluan, Bautista. Wow. Wala pa ka na to. Welcome, Babusay. Kamusta? Kita ko gito kayo na. Tuot. Congratulations. Ako na yung pangabay man Alagad Say, no? Nga mga empleyo, no? Makatrabaho. Sige. That's it. Ako nga bulig. So, congratulations. Good luck. Siguro pa man lang siya sugod, no? So, good luck. Ari lang kami kung kinanglan mo sang mga advices. Diba? Hindi pa man kami tigulang. Do your best talagad say. Always. Ipakita ang kaayo, no? Sa kagkaalwan, labi na sa ato makuturan. Ngiri kita ang lan sa mga maayong nga balita, no? God bless and congratulations, Bombo, Saira Joy Aluad Bautista. Bongga! Wala kami galing drum eh. Bali Alagad Saira. Hi po, good evening the handsome DJ Real and pretty DJ Mai. Pa-shoutout po watching from Dinginan. Happy rainy Monday. Siguro kung tagaan ako sang chance sa ngaliwato ng istorya sa akong kabuhi, siguro sa part nga ginapeke ko ang akong tulog sang bata ko. Kundi yanda nga nagtigulang na ginapangita-ngita na ang mahamuok nga pagtulog. That's all po. Pa-request ng Kapangyarihan by SB19 and Ben. Thank you and God bless always mga DJ May pahinga since 2021. Wow. Thank you Alagad Say. Ay Bombosay na gali. Congratulations, Ken. Ginapeke ya tulog. Ako man. Ayaw no, kaysa tong time tabi, gusto tabi maginampang, makagwa. So malagyo kita sa ato yung ginikanan. Bisan may may luyo ng hanot. Diba? Sa banig lang na kung kaisa dira lang banda sa may bukas lang tanan. Electric fan kay mahangin lalo na sa bukid. May kung kaisa samon sa papag. Requirement gina sa tuno sa mga batang 90s nga matulog kung udto. So tanan nga batas nga una mo nang disiplina. Wala na subong. Kami ara pa man subong manggagagmay na gilang. Ay subong ya katulog na lang sila sa kaluto yun. Pero kung di mo na sila paghambal nga matulog. Kaluto yung sinampang sa cellphone. Pag hindi mo sila paghambal nga matulog, hindi mo na sila yung magtulog. Ay sa bagay. Diba? Wala na yan parehas sa to yung ginabantayan kag kag ikaw mismo wala mo na tigtulog na tapos na paniaga matulog na kita tulog ka na. Kagay pag abot alas 3 o alas 4 pagpuntaw mo may nilaga nga saging. Ay kanamitor kape. Kag kung masuluswerte ka pag bugtaw mo alas 2 nga wala na si nanay mo sa luyo mo, pwede ka nakalakat-lakat, diba? Makakatuto sa piyak balay. Sa piyak balay hampang ka mo. Chinese garter. Saka-saka sa bayabas. Manami gina magsaka-saka sa bayabas, star apple. Sobra na mo kasaka sa bayabas ang una, bayabas ang piyak balay. Siyempre, di ba, ginakuan-kuan mo? Ginakaptan, tapos nagataas ng gamina-mina. Sakyan, ay kasi ginutod ang bayabas. Kaya nagkalasamod ang mga tanom sa dati. Muna lang. Grabe, ginutod, gidya. Bakit sa akong pakaisa, ginutod yung dati list. Kaya ginasakaan namon. Gusto magsakaan namon. Uso na sa duman. Nga pag naingit ka sa mga kabataan, either doon mo ang kahoy or saraghan yun yung balay. Diba? Dara pa lang, sa bata pa lang tagalig, inapaan naman na kita. Hindi maayo magpang kung gamit kay hindi mo. Hindi magpanaman, hindi magpanguha, no? Sa mga hindi mo.
Hindi ka magkinagamo sa hindi mo ugsaran. Nang labot ka sa di nga liburan, pagbalik mo may ubi ka nga. Gingkalkal mang lumot. Toon. Tagbalay. Diba? May dala ka nga prutas or tanon. Ay mo lang sa to panamduman, resourceful ka eh. Yes, oo. Ano pwede mo kita sa malibot, mga pwede mo kuha. Kisa gani, bisan hilaw, diba? Oo. Importante, may ano ka to kay nanay mo, bisan naglibot ka, may dala ka pa puli. Pati nang mambal ka lang managpot ka sang, sang humay ba lang, mga nabilin ba lang. Pwede ba nagpagarab. Tapos nabuot ka na ito na pinanguwa ka ba sa gintumpok na. Tapos, natandaan ko pa, gusto ko lang mag-interest sa inang sang punong. Ay, di ba nagalang kuha sa mga, gakuha ka sa mga isda. Gusto ko gitna. Sa amon sa sapa. Sapa or punong. Or sa amon sa may, kanal ba lang, irrigasyon. Sa irrigasyon. Paligo ka da, tapos suhot ka, kundi ka lang. Ay, kadami lang balik ka mga kalagad, no? Pero mo na tuod, no? Ang luyag mo nga, kung may arakaliwaton, tanigin enjoy mo yung mga childhood. Diba? Nanggin tagaan ka na sang chance nga mo ni sang bata kapag wala ka dapat sang damo nga panumdumon. Dapat enjoy mo na. No? So that's why nga pag-abot sa hamtong ni mga edad, tigulang ka na, hindi mo na paghinulsulan, no? Magaling sa mga kalagpas friend naton, ano inyo nga mga luyag baguhon? Ano nga istorya ang luyag ninyo nga liwaton, no? O kung luyag nga baguhon nga subong ti pwede man makahatag sa aton sang leksyon o kon inspirasyon. Grabe. Diri pala kita sa Kailagad side. Speaking of sa aton nga mga kaalagad, may ara man from aton nga Radyo Man. Radyo Man, Lovely Catalan Official, mayong gabi. Kamusta ka dira, Radyo Man Lovely? Sabay pa, no? Nga ara kaw sa maayo nga kemtangan. Pag nagabuad, ikaw gihapon. Do ka noon, gabuad. May mami sa miss gihapon ang nabong ko. Importante gwapa. Oo. Shout out lang sa imo, no? Ligat to, kita ko man si ano tawagan ni kay Alagad Joshua? Idol Idol Joshua Kenneth Anas. Interview man siya sang RMN Iloilo. Kaya syempre for the support sa aton ng mga barista. Yes. Baristers. Nga to sa Iloilo nagkuha sa regali sila sa Iloilo abi ko sa Manila. Ang iban siguro sa Manila, ang iban sa Iloilo. Pero sa tutanan eh. At nagkatotoo ang ang mga kaparian nato nagahiwat sa misa. Kaya pwede na sa Iloilo. Actually, choice man na sa dabe. Gani. Mas maayo, no? At least malapit na rin. So good luck sa aton nga mga CPC baristers. Di ba lang? Padamo sa ila subong man nga batch. No? Good luck. No? May isa pa, di ba? Tatlo na, no? Tatlo ka Domingo. Okay, so may isa pa, no? Last na lang sa Sininga Sunday. Ginahulat-hulat ko gani subong ang results ng social work. Subong nga adlaw magwa? Subong nga adlaw. Galing daw wala paghihapon. Dasig lang ya? Oo, daw pila ka days after sang exam nila. Galing. Pa naton. Okay. Good luck, no? Kumiyaan naton si Nanay. Oo, Nanay. Si Miss Linda. Linda Lockett. Si Alagad Apple wala pa yan, no? Wala pa. Okay, sige. Kaya ni Alagad Apple. Oo. Sige, so mga kalagad kabas for nato dira padala sa pagtutok diri sa aton nga palatuntunan. Again, kung may luyag ka mo dira, no, ipaabot man or panamyaw, especially sa mga sa ulog sila kadlawan dira subong. Pwede man ninyo ma-comment mga kalagad kag ka-best friend diri sa aton comment section sa Facebook Live sa 88.1 Spirit FM Rojas. At the same time, di magkalipat, no, ang sabat ninyo sa aton nga istorya pamangkot of the night nga. Kung may luyag ikaw nga liwaton sa istorya sang imo kabuhi, alagad kag best friend, ano ina kag ngaman? Comment lang diri sa atong comment section sa Facebook Live. Pwede man nyo ma-text or matawag sa aton nga hotline number sa 0907-621-6650. Kadang lang mga kalagad do sa pag-comment dira kay aton ginabasahon or tagaan sang nagakayo mapagtamod. And of course, the shout out sa mga best friend naton nga nag-upload na diri sa atong palatuntunan sa Facebook Live kay Ma Maria Margarita Villaruz.
nga nagatutok gid no subong nga gabi. Salamat gid sa inyo. Kamusta ka sa Purisima kaina subong ang kainang opening di ba? Yes. Sang 78 grad interview. Sama ka mo 78 na. Yes, bongga. Sang time naton pinapalang ko nito. 50 plus. Charot. 50 plus to? 60 plus. 60 plus. Oh, 60. 10 years pa lang ito 10 years pa lang. Oo. Hindi man nalata, ano? Oo, nami. Kaya damos ang mga mga students natin nag-participate kit sila. Tapos sila agad Albert Ay, oo. siya pala ang nawawalang miyembro ng sex bomb. May sex bomb team ang ilang cheer dance. I don't know kung sino yung nagdaog kaya wala akong napatapos kay grabe. Alas 11 na nag-start. Senior high school. Oo. Tapos diba? Second ang CHTM, I think. CHTM. Ay, oo. Nalimunta sila. Si Father Tikar. Nag-join? Bongga kag si Ma'am Connie. Ito din sila nga department. CHTM, si Padre. Amo na nagdaog. Pero, my blessing. kay tungod ng parts ng criteria nga dapat may faculty nga nag-join. Okay. At least two. Ay naman wala ka nag-join to sa case man. Ay, case. So, damo dito sa okay. PE teachers. Ay, bongga. astig ya. 4-5 gid ganing sa case. Ako diba, attend ko kayo na. Galing kay wala pa kong balita. Pero dito talaga, bro. Dito talaga, nagbalita na lang sige no. Bongga. Third ang engineering. Ay, oo. College of Engineering sila. Technology. Lagad Albert. Importante ba namin ito ang bira-bira ni Alagad At Albert? least, diba, nag-participate. So, Alagad Richard, wala yung nag-join? Medyo busy si Alagad, Richard. Alagad Melody, wala man. Wala man. Mga madaya, gini sila yun. Pero in fairness, believe ko sa mga bata nga nag-join sa cheer dance nga man, syempre may mga klase na sila, after class lang sila pwede mag-practice. Tapos bago lang prelim. Oo, bago lang prelim. Ang mga marine natin kag criminology, nag-try man gid ya. Wow, grabe astig. Oo, mas na-appreciate mo pa rin mga kabataan nga nag-try man gid ya to participate. To represent their department. Oo, kagwaswasanay man, no? Hindi magpaperde. Oo, best in congratulations. Props, best in bongga. Kudos gihapon, especially sa mga wala na dala sa top 3. Pero for sure, daog na kamo sa inyo kada department. Oo. Kay subong abi. Damo pa man sa contest. Ay, may events pa, may mga sports. Alagad Ming. Join siya. O sa vocal solo. Aba, walang tawagid ako. Pwede yun, naging ko na talaga department. Pwede yun ako talaga department, no? Pero dapat naka-earphone ng tanan. Hindi, sa volleyball na sila, no? May Ma'am Joanne Anatalio, no? Sila si Ma'am Pia. Si Ma'am Pia. Nakatan. Si Ma'am Pia nagsaot sa CHT, sa CBMA. Kita mo, Bongga kagang iya dunga ka secretaries. Amo na nakabisi niya, ha? Gani. Magko grabe. Nagtindugin ko para magpalakpak kay Pampay. Shout out kay Ma'am Pia Paula Samiliano. Bilib ko si Ma'am Rose kag si Ma'am iya dunga ka secretary at dito. Ay, Angels. Oo, wala kami abi ka join sa buong Ay, kanami. Next year dapat si Alagad Ming man leader. Nami kay sa ibang nga department makilala magit ang faculty. No, kay iba-ila costume. Siyempre, dagdag pa. Ang ibang dabi like Marine si Sir Paul, hindi mo makita kay naka-blend siya sa mga estudyante niya. So, late ko na siya nakita. Galing dito si Sir Paul. Ay, kay di mo ba plus factor pa taning ara ang mga faculty. O si Father Raul as in naka-costume, bongga. Wala na video. Parang na-play ta di subong. Shout out na kay Father Raul Ticard Jr. Natulad ko gani si Father JP Ay, no. Dahil Father Michael, Father Redan. Galing sila, dito sila sa babaw. Okay. Sige. Sa sunod, no? Dapat ma-join man sa cheer dance ang administration, no? Balik si Father Michael. Isa ini papakita nga nagahugpong ang tanan, no? Naghiliugyo, nagayriusa para sa pagpasalamat sa makamoy 78. Hindi na lawg-lawg 78 years nga pag dumala, no, kun pag serving mapag-on nga pundasyon yes, institusyon na ang Purisima. Eskwelahan sa